Jorani koktibi no naitongne ani khajani rangsani takhuktai bo sorokno norokno jorani koktibi habanongni phasingtei puilano ani khapangni hamsakma tei khulumung jotono yapharu rangsani takhuktai buksong norong bagai tini belai no koktoma kaham tubui phaika norok tini ni koktoma kaham no kaham kai khnawi narikdi norokni bagai belai kheno kaham nai tei samungo thepawi manai tini norong bagai o koktoma kaham tui phaimani wngkha omongkha rabat butni hoite bwskangi talni simi je rabat kaijak gwnang borokno subsidy rwjaknai bwskangi talni simi hingke o subsidy nahanani thangka hingke nini tamo document nangnai phaidi ang norokno puila number 1 no sawi khnarinai puila 1 number hingke aadhar card tongna nangnai tei nini o aadhar card bai mobile number link tongna nangnai aadhar card bai mobile number link tongna nangnai tei 2 number hingke voter card tongna nangnai 4 number 3 number hingke pata tei pata ni logio pata boy duita tongna nangnai pata ni logio pata boy o duita ninthaniwo tongna nangnai 4 number hingke jara paimani cash memo aboni jara paimani cash memo ninthani tongnani nangnai tomono ninthaniwo o jara paimani cash memo kwrwi hingkangke nung o subsidy joma rwi manglak tamni bagui hingke nung jara paimani nung jara paikaimani oboni proof ninthaniwo cash memo sida sidi tongnani nangnai hingke tabuk phaidi tabuk 2 number phaino phari thanglaihnai hingkai bomahai jara nung subsidy naharwi manai bomahai jara nung subsidy naharwi manai hingkai 3 bosor kajakna nangnai 0 ni simi 3 bosor jora muitumnarokdi 0 ni simi 3 bosor kajak omhai jara simi no nung subsidy naharwi manai tomono 3 bosor ni ayang kusugo ba 4 bosor 5 bosor omhai jara hingke abo nung joma rwi manglak plus office robo accept khaiglak hingkai nung tomungno o subsidy no nahana hingke 0 ni simi 3 bosor jara omhai jara wngna nangnai hingka omhai jara tongkhangke nung o subsidy rwi joma rwi manaita hingkai tabuk o subsidy rang bwswkai manai ang norokno obo tabuk srai sawi khwnai o subsidy ni rang abo bwswkai manai hingke abo egui redia norok kahamkai muitumnarokdi egui redia nung 10,000 pu manmano 20,000 pu manui mano 30,000 pu manui mano 70,000 pano manui mano ba 1 lakh pano manui mano abo limit chhara kono ek redia abo hingkangke oro officially mote hingkai per hectare o 40,000 ke rwjaknai per hectare o 40,000 ke rwjaknai hingke tomungno nini patao nini jaga totally 2 hectare ba 3 hectare tongkhangkai nung calculation khainai mano bwswk manai phiaba per hectare o haikaba hectare kaisa o 40,000 kai rwjaknai hingkai obono rangsani takhuktai buksong norokni 0 ni simi 3 bosor jora norokni rabat kaijak tongkhangke norok joma rwi mano tei ang puilao norokno samahai o document joto norokni yago sompuno tongkhangkai norok dakti fat contact khaidi phiaba choliakho bwskangi talni simi cholinai online surungnai hingkakai online jokhonte surungya sani norokni kagos potro rok thik khai mano tei jara rabat buto samung tangui tongnai class leader rok bai norok malai mano tei kaham hamya kok norok salai mano rangsani takhuktai buksong hingke asok sawino tinini o kok toma kaham norok bagui tui phaimani ang oro no parikha kha khlai norok jotno
bujibai khena hingke tomungno norokni jara omo hai 3 bosor jora tui kaijak gwnang rok norok joma riwi manai norokni joto document hangke norok dakdi fat contact khaidi tei ani kokdung namatui norok kwrung hordi hingkai norok tebo srai kei norok tebo kaham hamya tebo jasai kei kok norok sbai sukrubui tebo sai manai haike aswkno haino hai jotono no hambai.